So, seguimos con otra reacción más aquí en el canal. Y ahora me toca activarme con lo más reciente de Tempo. Este tema se llama Perdóname, Madre. Sé que para ti jamás crecí, siempre voy a ser un nene. Y aunque soy todo un adulto, un consejo siempre tiene madre al fin que por sus hijos daría. El Tempo siempre trae temas diferentes. Soltó recientemente el tema ese de Me Rendí, que vuelvo y lo repito, para mí eso fue un temazo, en verdad, el de Me Rendí. So, vamos a ver qué es lo que es con este tema. Ya tú sabes, algo para los días de las madres. Vamos a ver qué tiro Tempo aquí. Sé que para ti jamás crecí, siempre voy a ser un nene. Y aunque soy todo un adulto, un consejo siempre tiene madre al fin que por sus hijos daría lo que no tiene. Y sé que estarías conmigo aunque la justicia me condene. Madres que hablan con Dios es por sus hijos y por el doblar de esas rodillas que aún seguimos vivos. Pero muchos no son personas agradecidas y no la honran ahora que la tienen con vida. ¿Cuántos no desearían? Hey. Yo sabía que estos temas son así, medio traicioneros, pero hey, Tempisi Jompe, por eso Team Tempo, Pro Tempo Forever, bebo. Los Pro Tempo activos. Madres que hablan con Dios es por sus hijos y por el doblar de esas rodillas que aún seguimos vivos. Pero muchos no son personas agradecidas y no la honran ahora que la tienen con vida. ¿Cuántos no desearían tenerla de ellos viva? Este es el momento exacto para decir, madre querida, perdóname por las veces que te hice sufrir. Te amo y te prometo que voy a cambiar mi vida. Esa señora va a adornar de lágrimas sus rostros y sus mejillas. Pero a causa de felicidad, y no esperemos el segundo domingo de mayo para darle un beso, aprovechemos esta oportunidad. Perdóname, madre, y aprovecho la oportunidad para darte gracias por todo lo que me das. Me diste la vida y me enseñaste a caminar. Si volvés a nacerte, volverías con tu mamá. Eran increíbles los sacrificios que mami hacía. No importaba lo que fuera, Santa Claus siempre venía. Acción de gracias no. ¿Quién será que canta esa parte del coro? Suena como el pana hasta un poco de La Secta. No sé cuántos recuerdan Gustavo de La Secta. Suena un poco como ese pana. No sé si es ese pana. Estoy buscando aquí, pero no dicen los créditos. Me enseñaste a caminar. Si volvés a nacerte, volverías con tu mamá. Eran increíbles los sacrificios que mami hacía. No importaba lo que fuera, Santa Claus siempre venía. Acción de gracia en nuestras mesas, siempre un pavito había. Y para la escuela unos zapatos nuevos siempre me ponía. Aunque fuimos de escasos recursos, me siento afortunado de tener una madre amiga como tú a mi lado, que me inculcó lo que aprendí en mi crecimiento. Y gracias a esa educación yo me convertí en Tempo. Aún recuerdo cuando decía cuidado con fulano. Siempre con la intuición, tu visor no me ha fallado. Por eso yo puedo ver con claridad, porque siempre me va a hablar a mí con el corazón en la mano. Reconozco que te echo llorar, enmendaré mi error. Y te prometo, model, que voy a ser un hijo mejor. Si tienes a tu madre cerca, dile mami perdón. Y el que no la tenga con vida, mira al cielo que ya te echa la bendición. Perdóname, madre, y aprovecho la oportunidad para darte gracias por todo lo que me das. Me diste la vida y me enseñaste a caminar. Si comencé a nacerte, volverías con tu mamá. Mami, yo te escribí esta carta, pero nunca te la había leído. Querida madre, bendición. Espero cuando recibas esta misiva se encuentren todos bien.
Gracias por siempre quedarte conmigo cuando todos se fueron y me dejaron solo. Gracias por levantarme todas las veces que me caí. Va a hacer mucha falta la comida de abuelita. Y quería decirte que guardo tus cartas donde siempre en la parte de atrás escribía Filipenses 4:13. No sabes lo poderoso que es leer que todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Te amo con mi vida y te juro que daría la mía por no haberte hecho llorar y sufrir mi ausencia. Gracias, mami, y bendición. Atentamente, Davidito. Bebo, sin tiempo, mierda. Hoy, opinión del tema de Perdóname, madre, de Tempo. ¿Qué tú quieres que te diga, bebito? 10 de Tempo, bebo, los Tin Tempo. No te puedo decir mucho. El tema es un 10. El tema es un 10. Tempo rompió. ¿Qué tú quieres que te diga, bebito? Tempo rompió. Un 10. Si te hablo mucho, ya tú sabes qué va a pasar, ¿verdad? Déjame saber tú en los comentarios. ¿Qué te pareció el temita de Tempo? A mí me parece un 10. No tengo que darte mucho. Tempo quería un 10. Ahí lo tienes, bebito. Rompiste, bebo.